Tērā tētahi hui nui ka tū ki Te Whanganui-ā-Tara te paunga o tēnei marama, e kīia nei ko Tuia te Ako. Ko te mātauranga tōna kaupapa matua. Heoi, kua puta te pātai a ētahi, he aha ngā hua o tēnei hui hei whakatutuki i ngā whāinga o ngā kura? Ko te whakahiki angitu o nā tauira Māori tētahi hiahia kua roa nei nā rōpū mātauranga e whai ana. Kai te tautokohia e Ako Aotearoa i te hui tuarua o Tuia Te Ako e whakakotahi nei i nā mātanga mātauranga Māori huri noa. He karanga atu ki ngā iwi kia haramai ki te kōrero mai ki a mātou me pēhea te whakahāngai i ā mātou mahi kia rite ki ā rātou tūmanako mō rātou iwi. Hoi anō, he maha nā taunaha mā ngā kaiako Māori kia tae tika ai ki nā hui pēnei. Ā, kua hia nei te roa te iwi whānui e rongo ana he hui mātauranga kei te haere. Āhea ka mutu, nē. Mena ka tū ngā hui ērā hui i te wā, i te wā kura, āe, me whai whakaaro te kura, te whakawātea i taua kaiako, ērā kaiako, kia haramai tētahi kairīwhi ki te whakaako i ngā tamariki. Ahakoa kura tini, kura tuarua, kura tuatahi rānei, he rite tonu nā raru ka pānia ki te angitu o nā whakatutukitanga o te Māori. Nō reira, he hua kai roto i te whakahaere hui mātauranga anō mō nā akoranga Māori? Tuarua, mēnā kei te āhua, Kei te āhua tapepe, kei te āhua hē ā rātou kōrero, e ai ki taku titiro, ka whakapuaki i ngā kōrero tika, nā te mea ko mātou kei te mura o te ahi. E mōhio tonu tāua ka huri te ao, nē. Ka whiti mai te rā, ka huri te ao. Nā reira, ka huri ngā whakaaro, ka huri hoki ngā ritenga ako, ērā mea katoa. Nā reira, me mōhio, me mātua mōhio mātou ki ērā āhuatanga kia tika ai ā mātou kaupapa. Hei te mutunga o tēnei marama, ka tū te hui o Tuia Te Ako ki Te Whanganui-ā-Tara, ki reira whakawhitiwhiti ai ngā whakaaro a nā mātanga mātauranga Māori. Te Ata Melbourne Te Karere.